horja ni Tuhan ari noma i, janah totapkon hita ase marhita. Menurut hanami, bani prosesi, tapi langsung jongjong hita dalam beberapa menit. Harani dua bait tu lagu, jadi satu bait oleh musik kita dan penortor, baru boleh masuk ke sini bait pertama, baru boleh masuk ke sini. Sudah masuk kan? Sudah. Kameranya. Suruh dia aja yang naik. Ada buyar dia bisa. Bagas uhur na martarima kasih, jidat hata, anjaha pasangap hita ibagas malas ni uhur na banggal. Doding ma hita humbani Haleluya, bait 1, bait 2, bait Ada balasan lagi. Belum, Pak. Udah, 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 udah. Aman, aman, aman. Hah? Ini baru kelar. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon Lagi ke bawah. Bantuin yang bawah. Laptop. Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Sai tambah ma holongta hubani Tuhanta in, marhitei uhur pakon pangabak na madear. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 337, bait 1 pakon bait 2 dalam bahasa Simalungun, dobkonsi ai bait 1 dan 2 dalam bahasa Indonesia. Bani bait terakhir, Jongjong Kuria. ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak anjaha parholong ni uhur hubannami haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape, gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Gati do pambahenannami, parsahapnami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati do hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami be. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeiMu, mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bannami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon hubanta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Lang be hita gobir, anjaha lang be hita mabiar, halani rapkon Tuhan in do hita maldalani haganupan pargoluhanta. Mandoding ma hita humbani Kidung Jemaat nomor 370, bait 1, 2, dan 3, bani bait patoluhon Jongjong Kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Amen. Sadokah hita manggoluh, uhur pakon pangidahta dompakkon hita hubani Tuhanta in. Dunia on lang boi padaohkon hita humbani holong pakon idop ni uhur ni Tuhan. Mandoding ma hita humbani pujian Ku Hidup Bagi-Mu. Kita angkat pujian ini, Yesus, Kau kebenaran yang menyelamatkan kami. Yesus, Kau kebenaran yang menyelamatkanku. Kau memberikanku hidup dan pengharapan. Sonari das ma panorangta bani acara khusus Pesta Dana na Maposo, iondoskon hanami hubani nasiam pengurus na maposo. Kristus Tuhanki, banggal do idop ni uhurmu. Sai layakmu Tuhan do na manogu bai goluhkon. Semenjak patuduhonmu, Puji ma Jahowa, bagean layak, seng tadingkononku be Ham Tuhanku, Ham do hagogohon hamegahonku, Bamu ma huondoskon, sai gok Bamu ma langkahki. Ham Jesus Tuhanki, banggal do idop ni uhurmu. Sai layakmu Tuhan do na manogu bai goluhkon. Seng anjai paturutonmu, mardalan na bai na kahou, bayu do holong bujang sadar, mangurupi au, manogu au. Puji ma Jahowa, bagean layak, seng tadingkononku be Ham Tuhanku, Ham do hagogohon hamegahonku, Bamu ma huondoskon, sai gok Bamu ma langkahki. Puji ma Jahowa, bagean layak, seng tadingkonon be Ham Tuhanku, Ham do hagogohon hamegahonku, Bamu ma huondoskon. Puji ma Jahowa, bagean layak, seng tadingkononku be Ham Tuhanku, Ham do hagogohon hamegahonku, Bamu ma huondoskon, sai gok Bamu ma langkahki. Kuria ni Tuhan, bani sadari on launching jingle ni na maposo. Lagu on na marjudul Eta Nasiam Hobaskon Ma, ciptahon Sintua Agus Juvenli, anggo lang salah hanami tahun 2018, ipangindo hanami kesediaan ni ase mambaen sada lagu theme song khusus na maposo bani panorang ai. Tapi lape ongga ikemas secara serius, anjaha lape ongga i-recording i studio baru pitah idodingkon i kuria on. Bani panorang sadari on, idah hita ma karya ni sidea, secara ofisial i-launching sidea ma lagu Eta Nasiam Hobaskon Ma. Ridas pe anggo laho marhorja, sasaribai ganup marhorja pe rup, parlaho pe talup. Pemuda GKPS, ringgas marhorja bai ganup lahoan, sai ulang dong be hita hatadingan, eta nasiam hobaskon ma. Pemuda GKPS haganupan, maningon boi na gabe sitiruan, pokut marhorja lang lupa bai Tuhan, eta nasiam horjahon ma. Hanami na maposo GKPS Cililitan, mangaranhon hita hasoman GKPS Jape Marianan, ase toguh ibagas Jesus, marparlaho na talup, ringgas marhorja, eta nasiam horjahon ma. Pemuda, ridas pe anggo laho marhorja, Baik. Hubani nasiam na sihol manangihon lebih holi komplit full video on, boi isaksihon nasiam bani YouTube channel ni GKPS Cililitan. Baik, dob ponsi ai teruskon hita hubani penegasan pesta dana oleh PMJ, pengurus na maposo, iondoskon nami bani nasiam. Saat ini kami mengundang Inang Pembimbing na maposo GKPS Cililitan boleh maju ke depan. Shalom, horas. Selamat hari Minggu kami ucapkan kepada Bapak Inang serta teman-teman na maposo GKPS Cililitan pada ibadah kebaktian siang pada minggu hari ini. Pertama-tama kami mengucapkan puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus, di mana kita boleh beribadah dan diberikan berkat oleh Tuhan kita Yesus Kristus pada siang hari ini. Terima kasih juga kami ucapkan kepada PHMJ kami yang telah memberikan kami kesempatan untuk boleh melakukan Pesta Dana na Maposo tahun 2025. Pesta Dana na Maposo ini adalah program kerja ataupun kegiatan yang wajib dilakukan oleh setiap kategorial yang bertujuan untuk mengisi kas jemaat dan juga mengisi kas seksi kategorial itu sendiri. Oleh sebab itu, untuk mendukung program kerja yang akan dilakukan oleh na maposo, kami na maposo pada hari ini melakukan pesta dana seperti yang dilakukan oleh seksi kategorial lainnya. Puji Tuhan, telah terlaksana pada hari Sabtu kemarin, kami telah mengadakan donor darah dalam bentuk pra-pesta dana na maposo sebagai salah satu rangkaian acara pesta dana kami di tahun 2025. Kami na maposo mengucapkan banyak terima kasih kepada orang tua yang hadir pada hari Sabtu kemarin dan juga kepada hasoman na maposo yang ikut serta di dalam mensukseskan acara donor darah tersebut. Seperti yang sudah kita saksikan bersama tadi, dengan bangga kami mempersembahkan video klip theme song na maposo GKPS Cililitan yang berjudul Etah Nasiam Hobaskon Ma dan sudah bisa diakses oleh Bapak Inang serta teman-teman na maposo di YouTube channel GKPS Cililitan. Dan video ini dipersembahkan dan dihadiahkan oleh abang kami, tulang, Bapak Sintua Agus Juvenli Purba, untuk na maposo GKPS Cililitan. Dan ini merupakan hasil karya na maposo GKPS Cililitan, kita sebagai na maposo untuk menjadi generasi penerus gereja dan juga pemuda diharapkan bekerja bersama-sama, cekatan di dalam satu hati dan tekun melakukannya di sepanjang masa. Dengan penuh sukacita juga kami menyampaikan target di dalam penggalangan dana pada hari ini, yaitu sebesar 100 juta rupiah. Dan adapun pelunasan siluah tersebut dapat dilakukan sampai Desember 2025. Besar harapan kami kepada Bapak Inang serta teman-teman na maposo GKPS Cililitan tetap terus bersemangat di dalam karya dan masa muda kami menjadi na maposo yang berdampak, menjadi generasi penerus GKPS Cililitan yang dibanggakan. Jadi, dengan adanya pesta dana pada hari ini dan merupakan karya seni yang sudah dibuat, anggo boi bagal-bagal ma bani nasiam. Iya, bagal-bagal. Baik, Bapak Inang serta teman-teman na maposo. Dan sebentar lagi akan ditambahkan juga oleh Inang pembimbing kami seksi na maposo. Sonai ma humbanami dari na maposo, diatei tupa. Horas. Shalom. Horas hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo na hadir bani ibadah sadari on. Tangkas torang ididah hita sonaha pemaparan ni na maposo dalam rangka pengumpulan dana ibagas sadari on, ai ma untuk target program pelayanan 2025. Jadi halani ai hubanta haganupan Bapa Inang na maposo, dukung hita ma haganupan aha pe na gabe aktivitas ni na maposota. Halani hanami sendiri sebagai pembimbing melihat bagaimana kreatif ni haganup na maposo GKPS Cililitan. Baik itu dari segi olahraga, baik dalam seni, bahkan kekompakan ni sidea bani dalam segala hal, bani komunitas na maposo i Jemaat Cililitan. Bahkan anggo ididah hita nangkan sonaha sidea selalu siap untuk mendukung setiap kategorial bani setiap kegiatan-kegiatan, na maposo selalu mendukung. Halani ai hubanta haganupan kategorial inang, kategorial bapa, sonai ge sekolah minggu, na maposo haganupan. Halani na sajabu do hita, na sekeluarga do hita, mari kita saling mendukung. Halani songon na itangar hita nangkan bahwa na maposo adalah masa depan gereja ini. Jadi ketika mereka ingin memiliki komunitas di gereja on dengan berbagai aktiviti, mari kita perjuangkan, mari kita dukung, marhiteihon ni tonggo terkhusus. Anjana dukung hita bani haganup aktivitas ni sidea. Porlu ipatugahkan nami bahwa bani akhir Agustus on adong do kegiatan na laho siadongkonon ni na maposota dengan biaya yang cukup banggal. Halani ai dukung hita ma haganupan niombahta ase ikut berpartisipasi. Halani sonaha, anggo dihut niombahta ijon, mereka juga memiliki hasoman, sonai homa ni komunitas yang sungguh-sungguh berkomunitas dengan satu dengan yang lain di dalam kasih Tuhan ibagas gareja on. Mungkin domma ididah hita nangkan sonaha video klip na dob itonton hita nangkan. Itu hanya sebagian kegiatan na dob idalankon sidea, tapi untuk tahun na lewat banyak kegiatan-kegiatan na dob idalankon sidea melalui prestasi-prestasi melalui olahraga. Halani ai pangindo nami hubanta ganupan, mereka mau berkarya, mau bekerja, halani ai mari kita dukung. Jadi halani ai hubanta haganupan, halani sadari on khusus penggalangan dana untuk kategorial na maposo, songon na ihatahon ni ketua nangkan, banggal-banggal ma baen hita haganupan, halani batas waktu pelunasan ibere do waktu sampai Desember. Porlu ipatugahkan nami homa bahwa penggalangan dana sadari on ai lang pitah untuk kegiatan ni na maposo. Sekaligus do homa ni untuk mengisi kas kuria. Halani ai, mari kita dukung kegiatan kuria, kegiatan kategorial terkhusus na maposo ibagas sadari on. Sonai ma padaskon nami, tarima kasih hubani PMJ na tetap mendukung kegiatan ni na maposo i kuria on. Sonai ma sahap humbani nami sebagai pembimbing na maposo Cililitan. Shalom. Shalom ibanta ganup. Malas uhur mangidah acara sadari on, na domma ihobaskon na maposota tene. Na parlobei sebelum ibaen nami otik untuk penggalangan dana, parlobei tahun nami tarima kasih hubani Sintua Agus Jupenli Purba na domma mempersembahkan, ya, lagu untuk kuria on. Itunggu dope, ipaima dope lagu-lagu berikutni. Jadi hubanta Bapa Inang, memang tahun demi tahun prestasi ni na maposota i Cililitan on iakui hita ma semakin maju. On haganup halani dukunganta do ganup on. Nasiam do na mandukung, hita do mandukung sidea, hita do mansupport sidea. Anggo torih hita, sonaha ma kompak ni sidea, na maposota, age pe na maposo na roh huta pakon niombahta na i Jakarta on, sidea tetap bersatu. On ma luar biasa ni hasadaon ni sidea. Jadi harus kita dukung. Janah anggo pardiatei hita homa, Bapa Inang, prestasi-prestasi na domma ibaen sidea pe homa luar biasa do tahun demi tahun. Jadi anggo nongkan patugas sidea, target ni sidea 100 juta. Borat do on anggo sahalak mananggung. Tapi ringan do on anggo hita ganup mananggung on. Ai ma harapan ni na maposota. Jadi arap uhur nami, dukung hita ma na maposota on, domma nongkan patugas sidea, mungkin lang dong boan hita sonari, ibaen do sampai bulan Desember. Tene. Jadi dukung hita ma na maposota on, Janah ipatugah hanami, janah anggo itorih nasiam homa bani warta jemaatta, keuangan minus do posisi ni keuangan ni naposo on. Tapi program ni luar biasa. Jadi pantas ma hita dukung sidea. Jadi mungkin haganup domma dapot amplop dohot bolpoin. Tene, jadi nai teknis ni, itonggohon Bapak Pendeta, dopo siai persembahan pujian, waktu persembahan pujian ai holi, ijai ma panorangta manuratkon. Baggal-baggal baen nasiam songon na tahun ni ketua naposo ai. Tene. Jadi, dob konsi selesai persembahan, ijai ma tadingkon hita hu lobei on. Nai ma teknis ni tene. Jadi arap uhur nami, hubani nasiam, orang tua nami, hita haganup, mari kita dukung na maposo. Sonai ma hubani nasiam na maposo, mari tampilkan talenta-talenta yang ada pada dirimu. Ya, semoga tetap melayani di Kuria GKPS, khususnya GKPS Cililitan. Sonai ma, terima kasih. Dear ponduk hita uhurta, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan Naibata Bapa, pakon Jesus Kristus, ampa Tondi Na Pansing, na dob marhorja mamasu-masu ganup pardalanan ni goluh nami. Anggo ibilang-bilangi hanami haganupan pasu-pasu na iondoskon Ham bennami, patut do hanami tongon martarima kasih, mamuji pakon pasangapkon Ham. Anggo bani panorang on Tuhan, martumpu do hanami ijon, khususni bani minggu na idongkon nami sekaligus homa pengumpulan dana untuk na maposo i tongah-tongah ni kuriamu. Mangelek hanami hu Bamu, ase Ham ma homa na manggarakkon uhur pakon pikiran nami, laho mambagihon pasu-pasumu, ase dihut hanami ambil bagian manopang, mendukung, manopang pelayanan ni bani na maposo i tongah-tongah ni kuriamu, ase haganupan in marbuahkon na madear bani na maposo bani kuriamu, tarlobih gabe hasangapon bani goranmu. Halani ai Tuhan, anggo bani panorang on, ibere Ham bennami kesempatan laho berbagi berkat untuk mendukung pelayanan. Ajari Ham ma hanami, bahwa sanggah marsibere-bere hanami humbani gok ni uhur, humbani malas ni uhur, ijai do homa Tuhan lambin memberkati goluh nami. Tarima kasih Bamu Bapa, berehkon nami ma, tuliskon nami ma dukungan pelayanan on humbani uhur na martarima kasih hu Bamu. Jalo Ham ma haganupan on Tuhan, janah berkati Ham laho mendukung pelayanan ni na maposo tongah-tongah ni kuriamu. Ibagas Jesus hanami marsombah. Amen. Persembahan pujian humbani naposo, sanggah persembahan pujian on, sirsir ma nasiam manuliskon banggal ni uhur nasiam hubani kuria in. Segala kemuliaan hanya bagi Tuhan. Segala hormat pujian hanya bagi Tuhan. Kuasa dan kemuliaan hanyalah bagi Tuhan. Das ma panorangni hubanta mangondoskon banggal ni uhurta hu lobei, sanggah mangondoskon on doding pujian humbani naposo, sai marsada ma bani horjani in. lagi kita boleh bertepuk tangan tanda sukacita kepada siang hari ini. Baik, kami persilahkan. Iondoskon hanami hubani nasiam pewarta jemaat. Shalom. Horas, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan kuria Tuhan GKPS Cililitan. Ihatahon hanami selamat beribadah dan selamat memuji Tuhan ma terlebih humbani nasiam na on ope sadari on beribadah i GKPS Cililitan. Ihatahon hanami selamat beribadah ma humbani nasiam. Isapa hanami homa nasiam na beribadah secara live streaming, na mandihuti ibadah on via channel YouTube GKPS Cililitan. Ipadas hanami salam nami, selamat hari Minggu, selamat beribadah ma homa humbani nasiam. Sonari masuk ma hita humbani penegasan tingting ibanta kuria GKPS Cililitan sadari on, Minggu 3 Agustus 2025. Na parlobei ai ma barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh inang Sintua Emeritus Maronim Saragih, Tua Debora, marumur ma ai 85 tahun, ai ma inang simatua ni Bapak Hordelin Saragih, inang Enni Sinaga, marujung goluh bani ari Kamis 31 Juli 2025 pukul 10.15 i Rumah Pematang Siantar. Mulak do haganup keluarga on, ase iboan hita ma ibagas tonggonta, ase boi margogoh keluarga on janah podas tarapoh, sonai homa rencana pemakaman ni ompung on, sonai homa parmulak ni keluarga on hu Jakarta on, haganupan ai ibagas hasoman ni Tuhan tene. Na paduahon, horja banggal na mapansing. Domu bani jadwal kegiatan pangidangion ni kuria, bani Minggu 10 Agustus atap pe minggu na roh, ibahen do horja banggal na pansing. Baik ma ai ibadah pagi pakon ni ibadah siang. HBN on ai ma HBN na patoluhon ibagas taun on, domu hujai, holi ibahen hita do salpu marambilan na songon marguru tene. Jadi hubanta terlebih humbani nasiam na lape ope menjadi anggota sidi, totap ma nasiam hundul i iananni halani lape itutup kebaktianta. Jadi riap ma hita mulak ni holi. Jadi lang pala be kaluar nasiam tene, terlebih humbani nasiam na lape menjadi anggota sidi i jemaat kuria GKPS Cililitan. Na patoluhon ai ma kunjungan panitia pesta olop-olop. Bani ari Minggu 10 Agustus 2025 roh do panitia pesta olop-olop Resort Cililitan 2025, ai ma hasomanta hun GKPS Lubang Buaya. Jadi pakon ni pengurus Resort Cililitan tene, ase sidea on laho mensosialisasihon pelaksanaan pesta olop-olop na sihol iadongkon bani kuriata sa-Resort Cililitan ai ma tiga jemaat na taun on, GKPS Cililitan, Lubang Buaya pakon ni Cipayung. Na palimahon anggota jemaat baru. Mulai sadari on, Minggu 3 Agustus 2025, etongon ma menjadi anggota jemaat ni kuria on, ai ma sada hasomanta na maposo, na margoran Danastasia Novindo Sumbayak. Alamat ni pemuda on ai ma Perumahan Casa Delovina, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur. Sidea pindah hun GBKP Talun Kenas Medan. Na maposota on masuk bani pelayanan sektor opat. Jadi hubani hasoman nami Denastasia Novindo Sumbayak, anggo roh do marminggu sadari on ase jongjong ma i tempat ase itanda kuria on. Ya, malas uhur tene. Selanjutni, partonggoan pangapohon kuria. Sadari on Minggu tanggal 3 Agustus 25, ipamasa do partonggoan pangapohon bani keluarga Bapak Ependi M. Sinaga, Inang Selfrida boru Purba. Jadi holi salpu itutup kebaktian hubanta haganupan kuria ni GKPS Cililitan na roh sadari on, dihut ma hita mambere hata peneguhan bani keluarga Bapak Ependi Sinaga na iadongkon i lantai 2 GKPS Cililitan salpu kebaktian ta on tene. Ai ma untuk partonggoan pangapohon. Untuk selanjutni ai ma sermon hadomuan. Sihol iadongkon do sermon hadomuan ai ma na ipamasa bani ari Rabu tanggal 6 Agustus 2025, waktu pukul 19 WIB, iananni ai ma GKPS Cililitan. Jadi hubanta haganupan majelis GKPS Cililitan ase roh ma hita mandihuti sermon hadomuan on ari Rabu tanggal 6 Agustus tene. Baru ai salpu marsermon on iadongkon do homa rapat koordinasi Pesta Olop-olop 2025 humbani nasiam haganup PMJ tene, terlebih untuk mandihuti rapat koordinasi persiapan Pesta Olop-olop 2025 saresort Cililitan. Baru ai sermon hadomuan khusus, ibaen do sermon hadomuan khusus ai ma na ipamasa bani hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025, panorang ai ma 19 WIB, ianan GKPS Cililitan, na jadi topik sermon hadomuan khusus on ai ma pasal perpindahan ni Pendeta Dedi Roni Purba, pakon pengenalan pendeta na baru ai ma Pendeta Sarintan Silalahi. Ipatakas hanami use pasal perpindahan ni Pendeta Dedi Roni Purba. Domu perpindahan pelayanan ni Pendeta Dedi Roni Purba, pelayanan terakhir di GKPS Resort Cililitan ai ma bani bulan Agustus on. Sehingga jadwal pelayanan pakon persiapan bani jemaat-jemaat sesuai roster ni pandita ai ma. Masuk ma hita bani tingting kategorial. Na parlobei roh bani seksi bapa, bani nasiam anggota seksi bapa na adong i kuria on, ase manangar ma nasiam untuk kegiatan na sihol iadongkon i bani seksi bapa kuriata GKPS Cililitan on tene. Ase roh buei ni nasiam na roh bani kegiatan on. Na parlobei ibadah PA. Sihol iadongkon do ibadah PA seksi bapa GKPS Cililitan, ai ma na ipamasa bani ari Kamis, tanggal 7 Agustus 2025, panorang ni ai 19 WIB sampai selesai, ianan ni lantai 1 GKPS Cililitan, bani nasiam seksi bapa, terkhusus ma ai bani bapa sektor 1, halani nasiam do na marugas ijai, ase roh ma nasiam haganupan seksi bapa mandihuti PA on tene. Na paduahon, seksi kategorial bapa untuk porseni seksi bapa GKPS Distrik 7. Dalam rangka mandihuti porseni seksi bapa GKPS Distrik 7, na ibaen i Bandung tanggal 18 sampai 19 Oktober 2025, ibahen do panitia na laho mangkobaskon keikutsertaan seksi bapa GKPS Cililitan bani acara on. Ai ma, ketua atap pe komandan kontingen ai ma calon syamas Erwan W. Purba, sekretaris calon sintua Sastra Purba Siboro, koordinator badminton calon syamas Parmansius Munte, koordinator catur sintua Dekris Purba, koordinator katekisasi sintua Darman Purba, akomodasi sintua Tongdi Raja Purba, pakon kesehatan calon sintua Dokter Febrinson Siboro. Jadi, humbani nasiam bapa na adong talentani, boi ma langsung sanggah PA ai boi do idaftarhon homa dirini sihol mandihuti porseni on, ase songon pemuda ai juara do homa bapa tene. Ya, unang homa kalah humbani seksi pemuda. Ase haganup ma hita seksi kategorial on juara mamboan goran ni GKPS Cililitan ma tong juara tene. Oke, jadi unang pitah kor dassa, na lain pe boi do juara. Baru ai seksi kategorial bapa humbani resort. Ijon iundang seksi bapa resort do hubanta kuria GKPS Cililitan, terlebih humbani seksi bapa. Ai ma partumpuan seksi bapa GKPS Resort Cililitan ipamasa ma ai bani ari Minggu tanggal 7 September 2025, waktuni jam 9 sampe salose, iananni ai ma i GKPS Cililitan. Ibagas partumpuan on ibaen do homa, iralat hanami tene, tempatni ai ma i GKPS Cipayung. Jadi ibagas kebaktian on ibaen do homa kegiatan perlombaan, ai ma lomba vokal grup, lomba duet, lomba cerdas cermat Alkitab dan buku doding Haleluya, bola voli, catur, tonggohon hita ma ase juara seksi bapa GKPS Cililitan tene. Iya, margeser hita humbani seksi inang. Jadi humbani nasiam inang na hadir sadari on ase tangihon ma seksi inang untuk kegiatan ibagas minggu on tene. Na parlobei ai ma PA seksi inang. PA seksi inang ibaen do bani ari Rabu tanggal 6 Agustus 2025, panorangni ai ma pukul 17 sampe dengan salose, ianan ai ma ruang sekolah minggu lantai sada GKPS Cililitan. Untuk pembawa acara ijon humbani Inang Fitriana Purba, doa syafaat Inang Helen Munte, janah na mamboankon PA on ai ma Inang Penginjil Rosmalina Damanik. Iya. Selanjutni bergeser hita humbani seksi na maposo, humbani hasoman nami na maposo, ase tangar nasiam ma barita kegiatan na ibagas minggu on tene. Domma terlaksana rangkaian pesta dana na maposo, terlebih ma ai pra penggalangan dana ari Sabtu nantuari tene ai ma donor darah, bazar, janah pengurus naposo salinari padaskon hata terima kasih humbani nasiam untuk seksi kategorial bapa, inang, pakon haganup hasoman na maposo na domma mambere waktuni janah mambere darohni tene untuk panorang donor darah nantuari. Ipadas pengurus na maposo ma tarima kasih humbani nasiam na domma mendukung acara donor darah na ilangsungkon pakon Rumah Sakit Polri tene nantuari. Na icatat hanami dong do 40 kantong darah na boi tarpatupa hita nantuari bani kegiatan donor darah on. Malas uhur tene. Baru ai untuk turnamen badminton on undangan humbani na maposo Resort Cililitan. Sihol iadongkon do turnamen badminton na maposo GKPS Resort Cililitan na ipamasa bani hari Sabtu 9 Agustus 2025, waktu jam 9 sampai dengan salose, tempat GOR Taufik Hidayat. Ase tonggohon hita dear mardalan kegiatan on janah boi homa juara na maposota bani kegiatan on tene. Baru ai humbani nasiam naposo nami, hasoman nami, na rajin nasiam maribadah i kuriata GKPS Cililitan on, tapi lape terdaftar nasiam, boi nasiam manjumpai sekretaris na maposota ai ma Melva Turnip, ase daftarkon nasiam ma diri nasiam menjadi bagian keluarga besar ni jemaat GKPS Cililitan tene. Janah unang lupa homa hita hasoman na maposo ase mambere ma kontribusi atap pe iuran bulanan humbani bendahara na maposo ai ma Vika Silitonga. Oke, lanjut ma hita untuk partonggoan sektor. Ya. Humbani sektor sada, humbani nasiam haganup sektor sada, ijon ibacahon hanami partonggoan ari Jumat tanggal 8 Agustus 2025, humbani sektor sada, na manjabui ai ma keluarga Frederick Purba, iananni atap alamatni ibaen i GKPS Cililitan lantai 3. Humbani nasiam keluarga besar sektor 2, partonggoan ibaen i rumah ni keluarga Sintua Emeritus Janwiner Sinaga, alamatni ai ibaen i Kranji. Humbani nasiam sektor 3, na manjabui partonggoan ai ma keluarga Bapak Broni Girsang, alamatni ibaen i lantai 2 GKPS Cililitan on. Selanjutni humbani sektor 4, partonggoan nasiam ibaen i rumah ni keluarga Sintua Sehatman Sitopu, inang boru Saragi, alamatni ai ibaen i Jalan SMA 64 nomor 55 Cipayung, Jakarta Timur. Bani nasiam sektor 5, ibaen i rumah ni keluarga Bapa Radiapoh Saragi, inang Sintua Eva boru Purba, keluarga Papa Valdo. Alamat ai ma Jalan Swadaya 4, RT 5 RW 4, Kelurahan Ciganjur, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Janah na parpudi humbani nasiam sektor 6, ibaen partonggoan i rumah ni keluarga inang Sintua Ros Dewita boru Saragi. Alamatni ibaen i lantai dasar ruang sikolah minggu GKPS Cililitan. Na parpudi sahali ipaingat hanami, hubani hita kuria ni Tuhanta na sihol mambere bagal ni uhur, atap pe siluah seksi-seksi kategorial, boi ma ibere nasiam atap itransfer nasiam hu rekening bendahara atap pe atas nama GKPS Cililitan na tertera ibani warta jemaat tene. Janah anggo domma ikirim nasiam, share nasiam ma bukti transfer ai humbani nomor ni bendahara jemaat, ai ma Bapak Sintua Rinaldi JD Purba. Ai ma haganupan panagasan tingting. Iya, adong tingting tambahan ni John. Dalam rangka perayaan HUT kemerdekaan RI ke-80 tahun 2025, berketepatan ma ai Minggu tanggal 17 Agustus 2025. Untuk itu, kami semua mengajak semua jemaat agar berpakaian warna merah atau putih pada ibadah Minggu tanggal 17 Agustus. Jadi kita saat 17-an bertepatan dengan hari Minggu bernuansa warna merah dan warna putih di dalam ibadah tanggal 17 Agustus 2025. Ai ma tingting tambahan. Ai ma haganup tingting na boi ibasahon hanami na sihol sipamasaon atap pe na domma masa tene. Tarpuji ma Tuhan, itutup hita ma ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Kami mengucap syukur dan berterima kasih kepada-Mu, ya Allah Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, Bapa yang kami sembah, Bapa yang kami sapa, Bapa yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu, Tuhan kami Yesus Kristus. Terima kasih Bapa yang baik untuk kasih setia-Mu yang menyertai kami dalam kehidupan kami. Seminggu telah berlalu daripada kehidupan kami, Bapa. Kami boleh menjalani hari-hari kami, kami boleh menjalani kehidupan kami, kami boleh menjalani aktivitas kami, pekerjaan kami, semuanya di dalam kasih dan penyertaan daripada-Mu. Sehingga pada pagi hari ini, Bapa, Engkau izinkan kami hadir duduk diam di rumah-Mu untuk bersekutu, beribadah, memuji dan memuliakan nama-Mu bersama-sama di rumah kami, di gereja kami, GKPS Cililitan pada pagi hari ini, ya Bapa. Bapa, di dalam ibadah kami ini kami mau berdoa, Bapa. Terlebih kami mendengar kabar duka yang datang daripada salah satu jemaat kami, yaitu keluarga Bapak Hordelin Saragih, Bapa, yang mana pada hari Kamis kemarin Inang Sintua ataupun Opung Debora sudah terlebih dahulu meninggalkan keluarga, ya Bapa. Yang kami tahu, keluarga besar ini juga pulang ke Siantar, ya Bapa. Karena itu kami membawa dalam doa kami, Engkaulah yang hadir, Bapa, di tengah-tengah keluarga ketika keluarga berduka, Bapa yang memberikan kekuatan kepada keluarga supaya mereka tetap teguh di dalam iman, di dalam melewati masa duka ini, ya Bapa. Doa kami juga semua yang direncanakan keluarga, Bapa, untuk acara penguburan ataupun acara adat kepada opung ini, kami berdoa semua berjalan dengan baik. Begitupun rencana keluarga nantinya ketika pulang ke Jakarta ini, Tuhan yang menyertainya, boleh tiba dan berkumpul kembali dengan kami keluarga besar GKPS Cililitan dalam keadaan sehat dan penuh sukacita, ya Bapa. Bapa, di dalam doa kami juga kami berdoa, Bapa, banyak kegiatan yang akan direncanakan, yang akan dikerjakan di tengah-tengah jemaat kami GKPS Cililitan di dalam minggu ini, ya Bapa. Baik itu kegiatan seksi kategorial masing-masing, Bapa, mulai sekolah minggu, seksi na maposo, seksi inang, seksi bapa, lansia, semua kami bawa dalam doa, ya Bapa. Terlebih, Bapa, kepada para pengurus yang telah mau memberikan diri mereka, waktu mereka, pikiran mereka untuk mempersiapkan semua kegiatan seksi kategorial. Tuhan memberikan kekuatan, Tuhan memberikan kemampuan agar mereka tetap setia, Bapa, untuk membawa seksi kategorial untuk semakin lebih dekat lagi kepada-Mu, ya Bapa, melalui setiap program-program yang telah mereka persiapkan untuk mereka kerjakan sepanjang tahun ini, ya Bapa. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa, Bapa, buat para majelis-Mu, ya Bapa, mulai dari Bapak Pendeta, Bapak Penginjil, Bapak Porhanger kami, PMJ kami, semua majelis-Mu, sintua, syamas, calon sintua, calon syamas, yang telah Bapa tunjuk untuk menjadi perpanjangan tangan kasih Tuhan untuk melayani jemaat-Mu di tengah-tengah GKPS Cililitan ini, ya Bapa. Bapa, Engkau yang memberikan kekuatan kepada para majelis kami, supaya mereka pun tetap setia, Bapa, untuk melayani jemaat Tuhan di tempat ini. Walaupun banyak tantangan, halangan, rintangan yang menerpa, mereka tetap setia, ya Bapa, supaya melalui kehadiran para majelis-Mu, jemaat GKPS Cililitan boleh merasakan tangan kasih Tuhan di dalam setiap kegiatan gerejawi yang kami lakukan setiap hari atau setiap minggunya, ya Bapa. Bapa yang baik, kami berdoa buat orang tua kami, ya Bapa, terlebih orang tua kami yang sudah memasuki usia lansia. Bapa, secara usia mungkin tubuh mereka semakin lemah, ya Bapa. Tapi kami percaya secara iman mereka semakin teguh, kokoh di dalam pengharapan mereka. Karena itu Bapa, berkatilah orang tua kami yang lansia ini. Mungkin ada sebagian dari mereka sudah sendiri, ya Bapa. Tuhan selalu menjadi sahabat setia, pasangan yang setia bagi orang tua kami yang sudah lansia ini, supaya mereka terus boleh menjadi kesaksian yang hidup bagi kami generasi penerusnya, dan mereka pun tetap boleh semangat dan sehat di dalam menjalani hari-hari tua mereka, ya Bapa. Bapa yang baik, kami juga berdoa, Bapa, untuk kami na maposo yang ada di gereja GKPS Cililitan ini, ya Bapa. Engkau yang mengetahui kami pribadi lepas pribadi, ya Bapa, baik kami yang masih studi sekolah ataupun sebagai mahasiswa, Engkau yang memberkati kami dalam studi kami supaya kami boleh menyelesaikannya dengan baik. Begitu juga Bapa, ketika kami sudah memasuki jenjang profesional sebagai pekerja ataupun yang masih mencari pekerjaan, Engkau yang memberkati Bapa, supaya kami tetap setia berpengharapan kepada-Mu dan berusaha di dalam doa dan permohonan kami. Tunjukkanlah kami pekerjaan yang terbaik buat kami, ya Bapa. Ketika kami boleh bekerja, kami boleh menjadi pekerja yang baik, pekerja Kristus yang boleh setia di dalam pekerjaan kami, sehingga melalui pekerjaan kami berkat Tuhan boleh tercurah di dalam kehidupan kami. Bapa yang baik, kami berdoa juga buat adik-adik kami, Bapa, mulai dari tingkat terendah, mulai dari TK, SD, SMP, sampai dengan SMA. Kami juga membawa dalam doa supaya Engkau memberkati adik-adik kami di dalam studi mereka, sekolah mereka, supaya mereka boleh terus menjadi anak-anak yang luar biasa di dalam studi mereka, supaya mereka pun boleh menjadi saksi-saksi Tuhan di sekolah mereka masing-masing, ya Bapa. Bapa yang baik, kami berdoa juga untuk seluruh kami, keluarga GKPS Cililitan. Engkau yang mengetahui, Bapa, kami pribadi lepas pribadi, apapun pergumulan, apapun tantangan yang kami hadapi, keluarga lepas keluarga, Engkau yang hadir, Engkau yang memberkati kami, ya Bapa, di dalam pekerjaan kami, di dalam usaha kami, di dalam apapun yang kami lakukan, kami percaya, Bapa, Engkau selalu bersama-sama dengan kami dan Engkau selalu merancangkan segala sesuatu yang baik di dalam hidup kami. Ajar kami untuk selalu setia kepada-Mu, Bapa. Ajar kami untuk selalu di dalam pengharapan di dalam menjalani kehidupan ini, Bapa. Kami percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik terjadi dalam hidup kami. Terima kasih, Bapa yang baik. Sebentar kami juga akan mendengarkan kebenaran firman-Mu yang dibawakan oleh Bapak Pendeta kami. Doa kami, Bapa, Engkau yang berkati Bapak Pendeta kami ini, supaya melalui Bapak Pendeta kami ini, kami semakin dikuatkan, diteguhkan melalui kebenaran firman-Mu, supaya firman-Mu itu boleh hidup di dalam hati dan pikiran kami, dan firman-Mu itu boleh menjadi kekuatan bagi kami di dalam menjalani hari-hari kehidupan kami sepanjang satu minggu ini. Engkau berkati Bapak Pendeta kami, berikan Bapak Pendeta kami selalu kesehatan, supaya dia boleh selalu setia melayani Tuhan, terlebih di tengah-tengah Resort GKPS Cililitan ini ya Bapa. Terima kasih Bapa yang baik, ini doa dan permohonan kami. Kami mengaku kami orang berdosa di hadapan-Mu ya Bapa. Karena itu ampunkan salah dan dosa kami, supaya kami layak datang ke hadapan-Mu, layak berdoa, memohon, dan menerima berkat daripada-Mu. Terima kasih Bapa, ini doa dan permohonan kami. Kami serahkan doa kami ini di dalam satu nama, Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Sihol ma ibohali hita marhitei Ambilan Na Madear, pasirsir hita hadirionta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 454 bait 1 pakon bait 2. Paunduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Kuria ni Tuhanta bani Minggu pitu dob Trinitatis, bani topik gabe jolma na bayu ibagas Kristus. Ijalo hita ma hata Naibata, na gabe tuntunan pardalanan ni goluhta, na tarsurat bani Kolose bani bindu 3, mamungkah humbani ayat 5 das hubani ayat 11. Kolose bindu 3 ayat 5 das hubani ayat 11. Dear ase ibasahon nami ma teks ni ambilanta on hubanta haganupan. Pasal goluh na baru. Ai pe, bunuh nasiam ma pagori nasiam na i tanoh on, parriah-riahon, habutakon, hisap-hisap, sura-sura jahat ampa uhur haut, ai ma parnaibataon na legan. Ai halani ai do roh ringis ni Naibata. Anjaha ai do idalankon nasiam hinan, sanggah ibagas ai ope goluh nasiam. Tapi sonari, ambukkon nasiam ma haganupan in, ringis, gila hajahaton, panrisaon, ampa hata sumsam humbani pamangan nasiam. Ulang ma marsiladungan nasiam, ai domma itanggal nasiam jolma na buruk in rap pakon pambahenanni. Anjaha domma ipakei nasiam na baru in, na pinabaru domu hubani rupa ni na manompasi, ase marpangarusion. Ijai seng dong ubahni halak Gorik atap halak Jahudi, na marsunat atap na so marsunat, bangsa na legan atap na so maju, jabolon atap halak na bebas, ai Kristus do haganup ibagas haganup. Amen. Ai ma das ni hata Naibata bani memulai bulan Agustus on. Apa kabar? Semangat, ya. Bulan Agustus jadi bulan berkat hubanta haganupan, ya. Ini bulan kemerdekaan Indonesia on, biarlah ini juga jadi bulan berkat hubanta haganupan. Kuria ni Tuhanta, firman Tuhan sangat keras bani panorang sadari on. Gabe sukun-sukun do ibagas uhur. Sonaha do na ni pargoluhan ni kuria na i Kolose ai, sehingga perkataan Tuhan begitu keras. Apakah kuria Kolose memiliki pargoluhan na jauh dari Tuhan? Ternyata sanggah ibasa hita bani Kolose 1, bani bindu 3 pakon ayat 4, bani Kolose 1 ayat 3 pakon ayat 4, siusuton nami ni sonon. Nini Paulus ma hubani kuria Kolose: Mangkatahon tarima kasih do hanami tongtong bani Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus, ibagas tonggo nami bani nasiam, ai ibogei hanami do pasal haporsayaon nasiam bani Jesus Kristus ampa holong ni uhur nasiam dompak haganup halak na mapansing in. Artini, kuria Kolose sebenarnya adalah kuria na marhaporsayaon hubani Tuhan Naibata. Kuria Kolose ai ma kuria na mangkaholongi halak na mapansing. Tapi ternyata bani pardalanan ni goluh on, pardalanan ni goluh ni kuria ai, halani bahat ni godaan-godaan, halani bahat ni pengajar-pengajar na menyesatkon, bisa juga ternyata kuria itu jatuh. Halani bahat ni godaan-godaan bani pardalanan ni goluh, bisa jadi juga halak na porsaya itu tergelincir bani pardalanan ni goluh on. Halani bahat ni godaan-godaan na iperhadapkon bani pardalanan ni goluh ni halak na porsaya in pe, bisa jadi juga tergelincir bani pardalanan ni goluh on. Sonai do age hubanta haganupan na martumpu bani panorang on. Hita haganupan na mangaku porsaya bani Tuhanta Jesus Kristus, na mangaku bahwa Tuhan do na mangkasomani hita. Tapi bisa juga kita bani saat-saat tertentu mengalami masa-masa sulit, jatuh bani berbagai-bagai pergumulan bani pardalanan ni goluh on. Bahkan adong nini ungkapan mangkatahon sonon, setiap orang mungkin dulu atau sekarang memiliki masa kelam. Ada titik gelap bani pardalanan ni goluh ni. Setiap orang bisa memiliki seperti itu. Sonai ma age bani pardalanan ni goluh ni kuria Kolose on. Das age hubanta haganupan, halani firman Tuhan bani panorang sadari on mangarahkon, mangundang hita haganupan bani pargoluhan na baru, sekalipun bani pardalanan ni goluhta na porsaya adong titik na gelap, pernah kelam bani pardalanan ni goluh, adong kekurangan, adong kesalahan, tapi firman Tuhan mengundang hari ini, jadilah gabe jolma na bayu ibagas Kristus. Carani naha? Firman Tuhan dengan jelas mangkatahon hubanta, ase bani jolma na bayu ibagas Kristus, ase bunuh nasiam ma pagori nasiam na i tano on. Pertama kan, bunuh ma hal-hal parduniaon na manguasai dirimu. Bunuhlah berarti adalah mangkatahon, jangan biarkan ia hidup, jangan biarkan ia mengganggu, jangan biarkan ia mempengaruhi hidupmu. Na ija ma ai? Panriah-riahon, habutakon, hisap-hisap, sura-sura jahat, parnaibataon na legan. Ya. Ulang sampai terjadi bani pardalanan ni goluh on, ya. Ase terjadi hal na hurang dear, ya. Sanggah bani pardalanan ni goluh boi terjadi. Sanggah idah bani pardalanan ni goluh on na manggoda, gabe madabuh hita bani hal-hal na hurang dear bani pardalanan goluh on. Halani mintor tegas do ihatahon nini bani teks ni ambilanta on. Ase bunuhlah, jangan biarkan hal-hal duniai menguasai pardalanan ni goluhta on. Bahkan ihatahon bani ayat 8 ai, Buanglah, putuskan hubungan bani hal-hal na hurang dear, ai marringis, gila hajahaton, panrisaon, hata sumsam, na selalu mempengaruhi bani pardalanan ni goluhta on. Buat haganupan kuria ni Tuhan. Sonaha do ahu pendeta laho mangkorjahon manaran amarahku, nini inang. Age pe ia lalap marah-marah do bakku. Boi do? Anggo marah-marah halak bamu, boi do ham manahan ase ulang marah hubani? Boi do nang? Masa dia marah, ahu lang boi gakni. Aku juga manusia, memang ahu malaikat. Cari alasan. Tapi teks ni ambilanta marhitei tahan bai panorang sadari on, gabe jolma na bayu ibagas Kristus in, maningon do mengambil sikap na tegas, nini tai, bunuhlah hal-hal parduniaon na lang sesuai pakon harosuh Naibata, na muncul bani hadirionta, godaan-godaan ai katahon tidak. Bani pardalanan goluh. Berani berkata tidak bani pardalanan ni goluh on. Sekalipun terasa ai songon na menguntungkan sesaat, tapi bisa menyesatkan bani pardalanan ni goluh on. Ya, kan songon na ih jengis nini. Hape mulai tergoda. Firman Tuhan katakan, katakan tidak. Oh, itu kita sonai ini Bapak kan? Tidak. Wah, berani berkata tidak yang tidak sesuai dengan ahli Tuhan. Berani naknai mangkatahon nini, bunuh nasiam ma, buang nasiam ma hal-hal na hurang dear bani pardalanan ni goluh, na manggoda, na mangarahkon hita daoh humbani harosuh ni Naibata. Age padomu hita age pakon ambilanta bani partonggoan, nini parambilan mangkatahon, sisoya-soya do ai bani pardalanan ni goluh on. Pardalanan ni goluh na sonin-sonin tumang, apalagi na lang rosuh ni Tuhan, sisoya-soya do haganupan ai. Ya. Bahkan ihatahon nini bani pardalanan goluh anggo sonai do, age pe loja, boratan, itu akan menjadi kesia-siaan ketika tidak berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Hal nai do teks ambilanta mangkatahon bani panorang son. Ase gabe jolma na bayu ma ibagas Kristus. Bagaimana menjadi jolma na bayu ibagas Kristus? Ni 2 Korintus 5 ayat 17. Ase barang ise ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in. Domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Au mangidah bani panorang acaranta on, aha na ihorjahon ni pemuda on pe, sada bagian humbani jolma na baru ma on ra. Ya. Mereka berani mengambil sebuah keputusan na banggal bani memperjuangkon sonaha sidea boi tampil sebagai halak na marhaporsayaon hubani Tuhan. Mereka tampil secara luar biasa bani pardalanan ni pelayanan ni sidea. Memang bani pardalanan ni goluh on, sihol sebuton nami hubanta haganupan, gabe jolma na baru akan membuat perubahan-perubahan bani pardalanan ni goluh on. Igambarkon nami nini adong do dua, ternyata dua perubahan bani pardalanan ni goluh. Ternyata na isebut na pertama ai ma perubahan na igambarkon sebagai molting. Perubahan ular berganti kulit. Aha do ibas malungun ni on? Mangiluhluh. Ro banggalni do, ro baruni do, tapi makin menakutkan. Ya. Mambaen ro biar ni halak. Tapi ulang sonai. Na paduahon ma iharapkon, perubahan na terjadi bani pardalanan ni goluh on, ai ma pardalanan ni goluh songon na igambarkon metamorfosis kupu ai. Mulai humbani na igambarkon naknai, humbani ulat na gatal, na menjijikkon. Tetapi berproses sedemikian rupa, gabe telur, gabe ulat, gabe kupu-kupu, melewati menjadi sesuatu yang indah bani pardalanan ni goluh. Anggo ihatahon gabe jolma na baru, berarti do berproses untuk menjadi lambin ro dearni, berproses untuk lambin ro jengesni, lambin iharosuhkon halak, terlebih lambin iharosuhkon Tuhan Naibata. Berani berproses untuk menjadi lebih baik. Bahat do halak mangkatahon sonon, selamat Anda berhasil. Selamat, domma ro dear ni goluhmu. Tapi sering hita lupa mangkatahon, bagaimana engkau berproses menjadi lebih baik. Selamat ham berproses menjadi lebih baik. Boi do idah halak domma berhasil. Tapi gati kita tidak melihat bagaimana dia berproses menjadi lebih baik, menjadi jolma na baru. Huidah hanami kan penampilan na humbani na maposo on, menurut nasiam bai panorang sadari on mantap ma tene. Ya. Anggo ni nokan pambendoding pagi, ya, menurut saya udah sok, udah oke, nini kan, balos ni. Anggo siang on pe, udah mantap penampilan ni sidea. Tapi kita mungkin hanya melihat penampilan ni sidea bagus. Tapi bagaimana proses ni sidea menjadi luar biasa, boi sisonon uhur nami, itu adalah proses yang luar biasa. Anggo hanami na rapat ijon humbani pengurus resort sampai jam 10, mungkin sidea mungkin lewat sampai jam 11 malam latihan untuk mempersiapkan ijon, berproses sedemikian rupa sidea. Lang huboto jam piga ma sidea nabodari das i rumah on nabodari on. Ya. Jam piga ma das i rumah? Mungkin das homa i rumah hona marah homa, lang pala namin tene. Lang pala hona marah. Itu sebagai sebuah proses. Memang ada harga yang harus dibayar untuk sebuah proses menjadi lebih baik. Bani teks ambilanta bani panorang sadari on isobut do, gabe jolma na bayu ibagas Kristus juga harus berani berproses. Berani nak na ihatahon, membunuh hal-hal na hurang dear, berani berkata tidak, berani membuang hal-hal na hurang dear bani hadirionni, tapi juga berani homa melangkah bani hal-hal na madear bani pardalanan ni goluh untuk dibentuk bersama dengan Tuhan. Ase nini Kolose mangkatahon sonon, bani Kolose 3 ayat 17, dan segala sesuatu yang kau lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus sambil mengucap syukur. Sanggah boi huhorjahon horjangku, huhorjahon ma ibagas Tuhan. Ase aha? Ase tongon ihorjahon hita ai humbani gok ni uhur, sedo songon sebagai bagian hubani jolma, tapi sebagai bagian persembahan syukurta hubani Tuhan Naibata. Apapun yang kita kerjakan bani pardalanan goluh sebagai na mangaku porsaya bani Tuhan, lakukanlah yang terbaik songon na hubani Tuhan in. Anggo baen hubani tondong kan, baen hita terbaik. Anggo baen hubani pejabat do, baen hita na terbaik. Harusnya lebih daripada itu ketika kita melakukan untuk Tuhan bani pardalanan. Humbani gok ni uhur, gok ni pikiran, kita berikan yang terbaik sebagai sebuah persembahan untuk Tuhan. Itulah bagian pardalanan ni goluh ni jolma na ipabayu ibagas Kristus. Memiliki hidup na baru ibagas Tuhan. Horjani, ibadahni, goluhni, ibadahni, maka cara kerjani, cara hidupni menunjukkan bahwa sedo pita ia na marhorja, sedo pita ia na manggoluh, tapi adong do Tuhan na marhorja, na manggoluh ibagas hadirionni. Tuhan na marhorja bani hajongjonganni. Ase hita ganupan na martumpu bani panorang sadari on, gabe jolma na bayu bukan hanya dengan kekuatan kita, tapi jolma na bayu berarti sirsir manjalo Tuhan marhorja, mampargogohi, manguatkon hita bani pardalanan ni goluhta on. Kuria ni Tuhan, hita haganupan bani jolma na baru, di sana juga Tuhan akan semakin memberkati kita. Jenges tumang humbaen lagu ni sidea mangkatahon nokkan ai, dunia tak bisa Kurang semangat sidea nokkan ai on, halani nabodari loja tumang on. Dunia tidak bisa menjauhkan kita dari kasih Tuhan. Sanggah ibere hita dirita lambin ipabayu, lanjar ijai do homa Tuhan lambin marhorja pataridahkon holongni hubanta haganupan. Bani jolma na baru ai, na pinabaru, gabe ihatahon bani ayat 10 ai, nini bani ayat 10 hubanta haganupan na manangar hata ni Tuhan nini, anjaha domma ipake nasiam na baru in, na pinabaru domu bani rupa ni na manopasi, ase marpangarusion nasiam. Maka kita kembali segambar dengan Tuhan. Sehakikat dalam arti perbuatan-perbuatan baik songon na hinarosuhkon ni Tuhan. Lang adong be ijai perbedaan ni teks ambilanta, apakah ia Gorik, Jahudi, marsunat atap lang marsunat, jabolon atap halak bebas. Lang adong be bedani. Halani aha? Halani haganupan ai Kristus do ibagas haganup, janah Ia do ma ibagas hita. Aku melakukan hal na baru, Bukan karena kemampuanku, tapi karena Kristus ada di dalam aku. Nini Paulus, hidupku bukannya lagi aku, tapi Kristus di dalam aku. Ai ma na menggerakkan setiap orang boleh memiliki hidup na ipabayu ibagas Kristus. Sekalipun terus-menerus dong godaan-godaan, tapi kita berani kata, tidak, hidupku bukan lagi aku, tapi Kristus dalam aku, dan Kristus akan memberi kekuatan bangku mardalan bani goluh na terberkati ibagas Tuhan. Amin. Tonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan na dob mangondoskon hatamu hubennami, pargogohi Ham, mampuon Ham hanami untuk benar-benar berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Bani panorang on Tuhan, ipasada hanami do uhur pakon pingkirannami, mambobahon hasomannami, na hinaholongan ni uhurnami, na bani panorang on ibagas masa-masa pemulihan halani parnaboriton na ialami sidea. Sai hadir Ham, lawat Ham, pulihkon Ham sidea. Boan nami sidea ibagas tangan dob ni uhurmu, Bapa Paber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Sintua Doloksen Sitopu, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Risma Saragih, Inang Samina Saragih, Inang P. Pangaribuan, Brina Damanik, Bapa Dan Damanik, Bapa Suesdin Saragih, pulihkon Ham ma sidea, romban hubani holong pakon idop ni uhurmu. Bahkan secara khusus ma Tuhan, iboban nami age Bapa parhahanger nami, Bapa Sintua Jamulanir Saragih, holong Ham, lawat Ham, pulihkon Ham Bapa parhahanger nami on, ase lambin roh sehat ni ia, janah boi riap use hanami Tuhan, marhasadaon, mamuji pakon pasangapkon Ham, bani ibadah na siuldung nami, bani ari-ari na laho roh on. Holong ma Ham Bapa. Iboan nami age ibagas tangan dob ni uhur Tuhan, age orang tua nami na masuki masa lansia, berkati Ham, tambahkon Ham sukacita, malas ni uhur bani masa-masa hatuaon ni sidea. Bani Bapa Sintua Doloksen Sitopu, Bapa Sintua D.A. Purba, Inang Sintua Mariani Sinaga, pakon age haganupan Tuhan, orang tua nami na masuki masa lansia, holong Ham, lambin tambahkon Ham sukacita, malas ni uhur bani pardalanan ni goluh ni sidea, ase boi sidea manikmati pardalanan ni goluh bani masa lansia, marmalas ni uhur, marhasomankon Ham. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on, secara khusus ma iboban nami keluarga lepas keluarga, na terus manerus sujud martonggo, marondos hu Bamu, tapi das bani panorang on, lape dapotan tuah sidea. Holong Ham Bapa, sai Ham hadir i tongah-tongah ni keluarga in, memberkati, mengangkat na selama on, na menghambat sidea menjalo keturunan, apakah halani na borit atap aha pe ai Tuhan, holong Ham, angkat Ham, ase talup sidea manjalohon holong idop ni uhur, manjalohon keturunan na humbamu. Haganupan hanami na martumpu bani panorang on Tuhan, memiliki beban, pergumulan, cita-cita, perjuangan bani pardalanan goluh. Haganupan hanami pribadi lepas pribadi, sanggah mangondoskon ai hu lobei-lobeimu, tangihon Ham ma Tuhan, tonggo na kaluar humbani uhur nami pribadi lepas pribadi. Tarima kasih Bamu Tuhan. Ondos ma tonggo nami on, ibagas haporsayaon, margogoh, markuasa do Ham, laho mambere na terbaik, manjawab haganupan elek-elek pangindoan nami on. Ibagas Jesus roh hanami marsombah. Amen. Paima iondoskon hita galanganta. Tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boban ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah manggalang hita, mandoding lagu pujian Aku Diberkati. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Kasih setia-Mu nyata bagiku, hikmat kebajikan tersedia bagiku. Sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerah-Nya sangat besar bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan. Das ma panorang hubanta, ipake hita panorang laho pasirsirhon dirita manjalo horja banggal bani kebaktianta ari Minggu on. Ibagas ai puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 372 bait 1. Sai pasia Tuhan Jesus, ibagas uhurni, tarpaima-ima Jesus, bogei padungkuni. Sai pasia Tuhan Jesus, das hubagas uhurni. Tuhan ari paridopa, ulang sompat salpu in. Martonggo ma hita. Tuhan, bani panorang on sihol pakeon nami kesempatan on laho mampersiapkon uhur pakon pikiran nami, laho manjalo horja banggal na pansing bani minggu na roh. Age bani persiapan nami on, Tuhan, mangelek hanami, ase Tonduy-Mu ma mangajari hanami mampersiapkon diri laho manjalo horja banggal na pansing in, age marhiteihon na manangihon hata-Mu. Ibagas Jesus hanami marsombah. Amen. Banta haganupan na laho manjalo horja banggal na pansing bani minggu na roh, haganupan ai persiapanta idalankon hita maronjolan hubani hata ni Tuhan, na ibuat hanami humbani Johannes 6 ayat 35, pakon humbani 2 Korintus 5 ayat 17, isobut nini sonon. Nini Tuhan Jesus: Ahu do ruti hagoluhan in, barang ise na roh hu Bangku, seng anjai loheian be ia, anjaha na porsaya Bangku, seng anjai horahan be ia. Ase barang ise ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in, domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Amen. Banta ganupan na laho manjalo horja banggal na pansing bani minggu na roh. Setiap kali hita manjalo horja banggal na pansing in, maningon do idingatonta bahwa horja banggal na pansing in ai ma sebagai pardingatan bani horja ni Tuhanta Jesus Kristus na tarsilang laho matidahkon holong pakon idop ni uhurni, ai ma na tarsilang ia i dolok Golgata. Atap boi sobuton nami hubanta haganupan bahwa horja banggal na pansing na manganju hubani Jesus na tarsilang i dolok Golgata, ai ma pataridahkon holong ni Tuhan na sirsir berkorban laho mambere pargoluhan na baru hubanta. Usaha na idalankon ibagas gok sitanonon penderitaan. Halani laho pataridahkon hubanta bahwa horja banggal na ijalo hita in ai ma horja banggal na marharga tumang na idalankon ibagas pengorbanan ni Tuhanta Jesus Kristus. Marpardomuan hujai ma, age hubanta na laho manjalo horja banggal na pansing, ase porlu iparsiapkon hita uhur pakon pikiranta, horja banggal na pansing, sedo pitah rutinitas, formalitas, sesuai pakon program lang. Tapi lambin paundukkon dirinta i lobei-lobei ni Tuhan, bahwa haganupan do hita jolma pardosa i lobei-lobei ni Tuhan Naibata, na talup do namin mandapot uhuman humbani Tuhan Naibata. Tapi halani holong pakon idop ni uhur Naibata, sirsir do ia pataridahkon hubanta holong pakon idop ni uhurni, ai ma age marhiteihon ni na mambere hasasapan bani dosa na hinorjahonta. na ijalo hita age marhiteihon ni daging pakon daroh ni Tuhanta Jesus Kristus. Ase sanggah ijalohon hita horja banggal na pansing in, jalo hita ma ai ibagas uhur na marsombah hubani Tuhan Naibata. Jalohon hita ma ai sebagai bagian tarima kasihta hubani Tuhan Naibata, na dob pataridahkon holongni na banggal hubanta. Ase horja banggal na pansing idalankon ibagas rasa hormat, kagum akan karya Tuhan na luar biasa hubanta jolma na pardosa on. Tapi sekaligus do homa jalonta horja banggal na pansing ai ibagas malas ni uhur. Halani ipataridahkon do ijai ai ma pargoluhan na pinabayu ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Lang ibagas biar, tapi ibagas sukacita, halani ibotoh, iaporsayai hita bahwa ai do dalan na ipake Tuhan hubanta homa laho mambere pargoluhan na pinabayu ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Tapi sihol homa tangkason marhitei teks ni ambilanta on, ase barang ise ibagas Kristus na tinompa na baru ma in. Ase ise na manjalo horja banggal na pansing gabe tinompa na baru ma in, na maningon sirsir homa mambuat janji, komitmen bani dirini, laho berjuang bani pargoluhan na pinabayu ibagas Tuhan, pargoluhan na memiliki komitmen hidup lebih baik na sesuai pakon na rusuhon ni Kristus, na sirsir untuk saling mengampuni satu dengan yang lain, na sirsir berjuang mangalahkon haganupan sarondion ni dunia on, tapi sirsir ia ituntun bai dalan na irusuhkon Tuhan bani halak na sisinin ma na talup manjalo horja banggal na pansing. Jalon hita ma horja banggal na pansing in ibagas uhur na marsombah hubani Tuhan Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Ondos ma hatamu bennami Tuhan, baen Ham ma in marhidorat bani uhur pakon pikirnami. Seminggu sebelum ijalo hanami horja banggal na pansing in, ase Tonduymu ma mangajari hanami laho pasirsirhon hadironnami manjalo horja banggal na pansing in, lanjar pasirsirhon goluhnami untuk sungguh-sungguh mangkargahon horja banggal na pansing in sebagai pardomuannami hu Bamu. Holong ma Ham Bapa, ondos ma pangindoan elek nami Bamu, ibagas Jesus na dob manobus hanami, roh hanami marsombah hu Bamu. Amen. Banta ganupan kuria ni Tuhanta, ase ujungi hita ma ibadahta bani siang ni ari on, iontang hanami ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma tongtong nami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do ma parhioon, hajorgiton, sipanganon, pakon siinumon, ronsi aha na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu, na ipatumpu hanami na gabe galangannami hu Bamu. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeimu, baen hasangaponmu, janah mambaen lambin marhataridaan harajaonmu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasumu, janah lambin paganda Ham holong ni ateimu bannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonmu, baen hamuliaonmu, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ganup bineremu in. Ham ale Tonduy Napansing, na dob pabangkitkon hanami gabe saksi Kristus. Domma roh Ham hu tongah-tongah ni pargoluhan nami, laho mambobai hanami hubani harosuh ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus. Ajari Ham ma hanami, ase lambin isadari hanami, na ibobai Tonduy Napansing in do goluh nami hubani harajaon-Mu. Mangelek ma hanami hu Bamu, ojur Ham ma hanami, ase tangi anjaha pambalosi bani parsoluh ni Tonduy-Mu, halani goluh na sonin do iharosuhkon Ham humbannami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria ni Tuhan, misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani haganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Sangat besar bagiku. Teman-teman na maposo, siap.